Embaixadór Indonézia iha Timor-Leste, Sahat Sitorus, apresia governu no povu Timor-Leste tanba luta maka'as hodi kombate no livre husi pandemia COVID-19. COVID, saya kira saya juga Sahat Sitorus hato'o apresiasaun ne'e ba jornalista sira iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili, tersa-feira semana ne'e, hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo. Sahat Sitorus haktuir, governu no povu Timor-Leste konsiente tebes hodi kombate surtu COVID-19 liuhusi kumpre regulamentu Organizasaun Mundiál ba Saúde nian. COVID, saya kira saya juga ingin sampaikan selamat kepada pemerintah Timor Leste dan seluruh masyarakat, bahwa secara bersama-sama kita mampu memerangi COVID, ya, di mana kasus 24 positif sudah semuanya sembuh dan tidak ada kasus baru selama hampir 40 hari. Ini prestasi yang sangat baik sekali. Dan ini tentu karena kita patuh kepada protokol yang ditentukan oleh WHO dan juga pemerintah sendiri. Dan saya melihat masyarakat tertib, ya, dan juga penegak hukum juga dengan tanpa menimbulkan ekses-ekses yang negatif, semuanya dapat berjalan dengan baik. Governu Repúblika Indonézia prontu atu asegura fronteira terrestre entre Timor-Leste ho Indonézia, nune'e sidadaun rai rua ne'e labele tama sai ilegalmente no hadai surtu COVID-19. Reportajen TVE.